Assalamu alaikum, Bangladecór hókumotoré tedol sáte cúkuriya. Rohingyare toitta moot gozadde yíanolla buliyóre. 2 tarík August 2024, dinor 12 baziyóre 37 minitor modde, azan dede thaim híbar modde, Islamor rilijionor dórmor ekkán thaim, cúkkurbar din mazé beci manúic dol óiyore jumar nomaz foitto za. Thaim híbar modde Bormar Mondu Munnifara modde, Munnifarat, Norbainnat, Hañdirbilot, atrafor fara ókkolor modde zetará Rohingya mozlum ókkol jumar nomaz foitto zade thaim híbar modde ze Rohingya koum ókkolore rockets ókkol ar drones ókkol maijje Mog bagir torfóttu. Ziyánor modde Munnifara hoóde yíanor mosjidor modde, bor mosjidor modde, 10 mitar durot zoriya mosjidor modde no fore, zodi mosjidor modde zodi forot tákile, cóto Rohingya ókkol aijja dinor modde on the spot or modde mara zaito goi. Ziyán thík edike mosjidore target goriyóre rockets ókkol maijje Mog bagir torfóttu. Zendilla naki Borma Arkanor modde Munnifara noi, Munnifarar atrafor Mondu thounor modde Rohingya ókkole fara sára gorí félaiye, zetará Bangladecor ar atrafor ze fosín córottú nafot doriya, Borma ese nafot doriyar fara ókkol asé, inor atrafor zaiyóre Rohingya ókkol toitta sára loiye. Lekin honó thaimor modde military torfóttu Mog bagire héna bar gorí de félaiye. Ziyánor modde Kainchong ar Mondu thounor city market area bade bakigún Mog bagire héna bar gorí diye. Lekin Mondu thounor modde yar age Mog bagi ókkol kobza no gorí de tákile honó thaimor modde Mog bagi ókkol Mondu thounor modde yar age drone ókkol, tará drone ókkol estemal goitto, lekin sórasori Mondu thounor modde gol goi Mog bagi ókkole. Ziyánor modde tura gorí baki asé de Rohingya ókkol, egin eriyo Mondu thounottú bair gorí de félar. Añára insánor hók dhailore hotá hoór, insánor hók dhaile beci hañsót tulata nozor diyóre sar Arkanot zaibo, lekin tará to evidence ókkol komzor zoriya beci samne mikká zai no fare. International community, duniyar modde honkán mamela óile UN or torfóttu hámaká yíanor action lebolla buli zai zagói. Lekin Arkanor zobinot systematic loi genocide soler. De systematic genocide or evidence ókkol no táke hoóre hoór. Ziyánore beci hañsót tulata hár uggwá Rohingya koumottú mehénnot gorí UN or hañsé evidence ókkol tuli don sa. Aijja Arkanor zobinor modde 24 Mog fara, Borma Arkanor Mondu thounor modde 24 Rohingya fara ókkolore Mog bagi ókkole camps, egin humanity war camp genocide gorí, tará nizor farattú bair gorí diye, zetará thounot zai asé, honó thaimor modde thounottú bair gorí diye, tará Bangladecor ar Bormar nafot doriyar atrafor modde fara ókkolore toitta sára loiye, tará háinolo háito loito muckil gorí paun de félaiye, kiyó 10 din, kiyó 5 din, kiyó gas gosala háire foran basar. Lekin hodin foijjonto eilla tákibo? Fore fore taráttu zere dhokasi bana zaibolla mojbur gorí félaiye Mog bagi ókkolor torfóttu. Lekin military responsibility, 2020 modde ICJ professor major diyar babujud to, lekin military roiye mozlum Rohingya ókkol ziyán Borma yíanor petenso memanengondor Rohingya, Lomi Islam basa dece yíanor mirazdar accíl. Lekin Mog bagi ókkol 2009 modde tará dui dozen Mog bagi ókkole tará hátiyar dóriyóre ehóno thaimot 2024 ot aiyóre 30,000 ore tará Mog bagi party ókkol toiyar gorí félaiye, ze tarár modot goijjé military fully full. Ziyánor modde 1989 modde Arkan state ore Rakhine state banai de félaiye military hókumot ókkole. Ziyánor zoriya tará Rakhine state banaibólla buli ore hátiyar dóriyóre aijja Arkanor modde tará hátiyar dóriyóre mozlum Rohingya koumore decóttu bidecita banai de félar. Lekin Rohingya hoóde tará hátiyar no dóre, Rohingya hoóde egin insánor hók daitto right saiyé de. Ziyánor zoriya Rohingya ókkolore aijja systematically genocide gorí decóttu bair gorí de félar. Yar age Mog bagi tumi nainge Rohingya hoóde egin dec yíanor mirazdar tará yó bái, añára yó bái, ben hoiyóre mojburi yar age hoór. Lekin ehón tará Arkanor beci zab fan gorar fore tará Rohingyare bali hísabe estemal. Ziyánor modde international community tún Borma Arkanor Rohingya asé de, eginore basar lon sa. Borma Arkanor Rohingya óde hegin, eginore zendilla uggwá systematically genocide gorer, samme aite thaimor modde Rohingya namor sódiyan Arkan state ttu musi félaibo Mog bagi ókkole. Arkanor zobinor modde military junta responsibility ziyán asé, military junta responsibility dai tará fura no gorer. Aró hodún hodún Rohingya koum ókkole sáddar military hókumot ókkolore, ze military hókumot uggwá plan goijjé Rohingya mozlum koumor youth ókkolore tará hókumote hamot loibo hoiyé, lekin tará hókumote hamot lodde tákile Borma Arkanor modde Borma parliamentary ttu Rohingya hoóde hegin añára decótta mani loiyí, añára military hókumot loi hoiyé tattún statement bair goron sa, endilla gorot diyo nai. Ziyánor ekkán insánor hók daiyok ókkole matát át diyóre babot asé.